On your film music tagline, eh, ŋun bɔŋɔ ŋuna, eh, o salima nyɛ yɛla kpɛrigu bia, eh, the most troublesome, troublesome guy on, on, nɛma n tiɛha yiŋɔ, yiŋɔ, yiŋɔ yi ku fɔhim ku doya dihiri ŋɔ, afa ŋun yɛn gari o gbuni, ehe, o neebu n zabiri o, shee o neegi o bahi, eh, Brian, eh, Manager. Okay, ti kana, eh, the game over concert, Yeah. eh, ka a kana ni a ti support, eh, a ni kana maa, eh, so far, a ni nya show maa, wula ka a nya, the rises, the flops and the way forward? Inshallah, man ni kana ti nya show maa shɛm maa. Before ka man yɛn kana kpe gba, man ni yɛlim ya hali ma ka so yi di ku cancel show maa gba, ti di yɛn niŋla okay because T-shirt maa dabi ko n-ku maŋmaŋ yɛli ti mi show maa ni yɛn chaŋ shɛm. I understand ya bee? So di bi niŋ man lahaʒibisi ni kana ka chaai na bi chaŋ ka show maa ninvuɣ shɛba pun be di puuni maa di bi niŋ man lahaʒibisi. I understand ya bee? Ka che show maa ŋɔ trust me di chɛ bee n-niŋ. Wow. Yes. Okay, so eh, a ka ti yuli eh, n di yɛli ya yɛla kpɛrigu bia eh, n ku bɔrimi ni a ni yɛli shɛm ŋɔ maa di feebila makasi o. Ninsal ku tooi ne 100% n bɔri o problem. Eh, ni show ŋɔ maa problem. Fine. Eh. Show ŋɔ problem ni nyɛ shɛli. Me for instance, ni kana ti, n bi find it difficult. But colleagues media bi kana gate maa noli ka ti say no bi ti media ka so bɛ chi. Hali mamaŋa. Yes, I understand. And binshaɣu n tumdi bi work out. A yi mali concept bee a yi mali show, definitely bɛ a yi ne ka a be social media, a ni nya ka media maa shɛba ka bɛ yɛri show maa yɛltɔɣa. So di lee ti niŋ ka show maa biɛɣu neegi ni ti na ti bi zaa chance yaa. Hali event ba kaari nima bɛ chaɣiya bɛ yuli be gate nim maa noli. Media kam zaa yi kana yaa, o yuli ka bɛ yɛn lee gate maa noli. A yi yuli maa yi ti tabi so yoli, di ku mali so ka ŋun ʒi nimaani o ku tooi nya media ka yɛli o bi mi o. I understand ya, but Media maa shɛba kam na ka di ti zaya ni bɛ ti ba binshɛɣu bɛ bee n-kpi. Definitely tin kana o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di ŋuna jaɣim gba niŋ kom tin kana bɛ yɛmi a ni ti kaari ba ka yɛba no like even a yi ka cent kana ti yɛli ni cars maa naam ka yɛ then fine hali yi yɛn zaŋ shɛba zali maa bɛ tim ba chance bɛ ku yɛli ya bɛ yɛli ba mi yaa so yi ku kana ka ka gaa ŋun di kpe so bɛ mostly yi lahi zaŋ shɛba zali gate yi chanimi ka bɛ nyɛ ban wumdi yɛltɔɣa ka naan jaajira kaman so N kana ka o yɛli ni ka mini bɔmbɔ ka n bɔhi yaa mi gate din ka chɛ n-doli ti ka bɛ ai a nyɛli bo that means a nyɛ na bi mi a ni doli ti man nya just look at this eh so di di nyɛ ŋun mali quick Yes, temper eh, a eh, nyɛ because a yɛn show ni ti bɛn ŋɔ maa Yeah. media maa malila impact Impact. to manager chaɣa n yɛla a yɛtɔɣa shɛli Yeah. n be n be yɛlli ka di ŋmanila battle but a yi zaŋ a hankali sɔŋ tiŋa a ni nya yɛtɔɣa shɛli ni yɛri maa Yeah. Fansi Gadam niŋ o show Cooking Boxing Arena hali ni zuɣu a nya ka media so yɛri Eh, so bi yɛri yɛltɔɣa o bi di guide media maa Yeah, so bi so bi doli chaŋ ni o ti kaari show maa balle so ti ŋmaa pictures din ni ka di trendi la understand ya bee so a yi mali concept n ŋɔ maa ka di ka di guide media maa after show maa so kam example media n nyama ka n kana ni n ti yo ka kpɛ a show ka a la expectira ni biɛɣu neei ka n chaŋ ti ʒini n program zuɣu n lan I nyɛ show ka maa din kpa yɛltɔɣa. like a yi tooi ku che ka n baŋ ni a mi n yɛla I understand maybe ya. even single call Thank you. A ti mali sabili maa shee n-yɛli yɛltɔɣa. Okay. Amaa n yɛn kana ti yo ka kpe show maa ka biɛɣu ne ka n lan chaŋ ni n ti ʒini n program ni n lan yɛli show maa yɛltɔɣa. Di ŋmanila a deceive man maa. A bi lihi ma ka n nyɛ so, a bi value ma. So di tu ni bi work on lala binyɛra ka che show maa ŋɔ trust me man ni chana binshɛɣu kam zaa na nyɛla on point. M bi chihi la maybe zaŋ chaŋ tooni ka ti lan nyɛ Okay, program Naawuni saha eh, ti ni na nyɛ shɛm so far maa even time na bi chaŋ Naawuni saha din maintain la zaŋ chaŋ di end. Dama ti pahi pam. We are so happy to have you on the show. Thank you very much.